Mudah-mudahan kita kerja dan didoakan sama seluruh warga masyarakat Makassar, kita dapat 3 poin. Amin. Iya, bodinya mo.